Abatuye mu mujyi wa Kinshasa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bateye ambasade z'ibihugu bitandukanye babishinja gushyigikira umutwe witwaje intwaro wa M23. Mu mashusho muri kubona izi ni za ambasade zisaga eshanu bateye baratwika. Ibikorwa by'urugomo byabaye nyuma y'aho abarwanyi ba M23 kuri 27 Mutarama bafashe umujyi wa Goma ufatwa nk'umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. Ambasade zatewe zirimo iy'u Rwanda usibye ko itari igikorera hariya muri Kinshasa. Niba mubyibuka neza, Kongo yigeze kuvuga yuko iciye umubano n'u Rwanda. Bivuga muri kino cyumweru dusoje kuwa gatanu. Rero bivugwa yuko umukozi umwe w'u Rwanda rusigaye muri ambasade y'u Rwanda muri Kongo, kuko muri iyo nzu ya ambasade u Rwanda rwabarizwagamo muri Kongo yari y'umuhindere u Rwanda ruyikodesha. Uyu mukozi rero wari uhasigaye yatashye kuwa gatanu. Ejo rero bahatwika bazi yuko harimo abanyarwanda, ariko nta muntu wigeze bahasanga n'umwe. Rero za ambasade zindi bateye, ubwo nari mvuze y'u Rwanda, ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, iya Uganda byabaye ibindi. Leta ya Uganda by'umwihariko rero sosiyete ya Uganda itwara abantu n'ibintu ya Uganda Airlines yaje guhita yandika isohora itangazo ku mugaragaro ivuga yuko iyi sosiyete ya Uganda ikora ubwikorezi bwo mu kirere. Uganda Airlines yatangaje ko yahagaritse ingendo ziva n'izinjira mu mujyi wa Kinshasa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, muri uyu murwa mukuru wa Kongo. Iyo sosiyete itangaje ibi nyuma y'uko muri Kongo habereye ibikorwa byo kwibasira Uganda cyangwa ambasade yayo, byaranzwe no gutwika ndetse no gusahura ambasade y'iki gihugu Kinshasa. Bavuga amagambo menshi cyane, bavuga yuko nabo rero bari kwangiza cyangwa bashyigikiye umutwe wa M23. Iya Kenya rero yo byabaye ibindi bikomeye cyane, kuko iyi ambasade ya Kenya bakimara kuba bayitwika baje kwivuga imyato no kuvuga amagambo atari meza. Baza gukurikirazaho indi ambasade y'Ubufaransa. Ubwo na ambasade zigera muri eshanu gutyo. Abaturage bagerageje gutwika inyubako zikoreramo bakoresheje amapine. Siza ambasade gusa baje kuba batwitse n'iy'Ubuyapani, batwika n'indi ya Korea. Barazitwika bavuga yuko nta kintu babafashije, bataje kuba babatabara muri iyi ntambara bari kurwanamo n'umutwe wa M23 mbere yuko uza kuba wafata Goma. Rero izi ambasade bazitwitse bakoresheje amapine nk'uko muri kubibona muri aya mashusho, bari kwigaragambya. Ahangaha baje kuba bagerera kuri ambasade y'Abafaransa, babuza kuba bakwinjiramo, bahita bajya ku y'Abanyakenya, polisi irabihorera, bajya kuri iyi ambasade ya Kenya barayitwika barayikongora. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubufaransa yitwa Jean-Noël Barrot yatangaje ko ambasade yabo Kinshasa yafashwe n'umuriro, gusa ngo waje kuzimwa. Uyu mu minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ubufaransa muri ambasade y'Ubufaransa Kinshasa muri iki gitondo yatewe n'abigaragambya bayitwitse, ariko umuriro wazimijwe. Ibi bitero ntibikwiye uyu minisitiri nuko wiwe abivuga.
avuga yuko hari gukorwa byose kugira ngo barindire umutekano w'abakozi n'abenegihugu b'Abafaransa babarizwa i Kinshasa. Abashinzwe umutekano rero bagerageje gukumira abigaragambya kugira ngo batagira ibyo bangiza, ariko bageze kuri ambasade ya Kenya nk'uko nababwiraga barabareka, nk'uko byatangajwe n'ibiro ntaramakuru Reuters ni igitangazamakuru. Umuvugizi wa guverinoma ya Congo Patrick Muyaya yatangaje ko abanyekongo bafite uburenganzira bwose bwo kugaragaza umujinya wabo, gusa ngo nabwo ashyigikiye abibasiye za ambasade. Aba bose bari kubikorwa cyangwa abaturage bari kubikora babifashijwemo na leta ya Congo. Ubwo uyu Muyaya yaje kuba yagaragara kuri televiziyo y'igihugu avuga yuko babajwe cyane nuko M23 ifashe Goma, anakangurira abenegihugu bose aho bari bava bakagera kujya kwigaragambiriza ibingibi, bavuga yuko batakambira cyangwa babyereke amahanga yuko babajwe nuko iyi M23 yafashe uyu mujyi wa Goma. Abigaragambya rero mu mujyi wa Kinshasa abadukiriza ambasade zigiye zitandukanye nyinshi pepe barazikunda kugeza ubu ngubu. Za ambasade zimwe na zimwe ni imiyonga. Abakozi rero bizi ambasade bose bakusanyirijwe muri kino gitondo kuri stade nkuru y'igihugu i Kinshasa, niho bari barindiwe umutekano n'abapolisi b'iki gihugu cya Congo. Tshisekedi nta kintu cyangwa n'ubuyobozi bwe buratangaza kuri ibi ngibi biri gukorwa. Ibi bikorwa byo gusahura n'ubugizi bwa nabi bikomeje gufata indeneri Kinshasa mu murwa mukuru wa Congo. Ni ibikorwa byagiye binagarukamo abasirikare b'iki gihugu, aho babona abapolisi n'abashinzwe kurinda izi ambasade n'abandi bashinzwe umutekano biraraga mu masupermarishe bakajya kwiba, bakirara mu ambasade bakiba ibikoresho bigiye bitandukanye bakabyikorera, n'imbunda yifite ku rutugu bakiruka. Byakuruwe ahanini n'imyigaragambyo yahamagajwe na leta ya Congo mu kwamagana ifatwa ry'umujyi wa Goma, nk'uko muri kubona muri aya mashusho. Intambara rero M23 yarwanye guhera ku wa gatanu n'ingabo za Congo. Kugeza ubu ngubu nta mubare uragaragazwa w'abahitanwe cyangwa abaguye muri iyi ntambara ngo bivugwe yaba yibasiwe n'abangana iki, ntabwo biratangazwa. Ikindi cyongeyeho kuri uyu munsi nanone, abancanshuro bo mu bihugu by'Ubutaliyani, ibindi bihugu bari baraje gushakira amaramuko muri kino gihugu cya Congo, baje kurwana ku ruhande rwa FARDC barwana mu 23. Kugeza uyu munsi kuri kino gitondo baje kuba bataha, baje gutaha rero barimo barambuka baherekejwe n'uyu mutwe wa M23, bakanyura hano mu Rwanda rero bafata indege yabo bagakomeza bakagenda. Minisitiri wo muri Congo yasabye urubyiruko kwigaragambya basenya ibikorwa remezo byabo. Ni ibintu bikomeje kugaragara ku mbuga nkoranyambaga bibabaje cyane, aho iyi Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yabo irimo irakangurira abenegihugu gusenya no kurandura ibikorwa byabo.